ที่เรียกว่าอินซูลินเกินนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องการดื้อต่ออินซูลิน This leads to the lipid abnormalities, the high blood pressure, เรื่องของภาวะไขมันสูงความดันสูงนะครับ impaired glucose tolerance tests, and impaired fasting blood sugar. แล้วก็นำมาสู่เรื่องของimpaired glucose tolerance นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำตาลที่ผิดปกติ And the blood sugar is still normal here, only here, way over here, far into the curve, does the blood sugar go above 125, doesn't it? ก็ถึงจุดที่เป็น impaired glucose tolerance เนี่ยก็คือน้ำตาลยังปกติอยู่นะครับแต่ถ้าเลยจุดนี้ไปแล้วนี่ก็จะเกิดภาวะน้ำตาลสูง The most important part of this slide is right here. The macrovascular complications. ก็จริงๆแล้วการเกิดผลเสียต่อหลอดเลือดก็จะเกิดไปตั้งแต่ระยะแรกๆแล้วนะครับ That's the heart attacks and strokes. They occur right here before the blood sugar is even high. ก็ไอการเกิดโรคหัวใจต่างๆเนี่ยเกิดตั้งแต่ก่อนที่น้ำตาลจะสูงอยู่แล้วเพราะว่าผลมันมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ So again, prevention beats treatment. If we can keep that blood sugar down and we can prevent the weight gain, the dyslipidemia, we can actually help reverse. เพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับลดน้ำตาลลดน้ำหนักนะครับลดภาวะไขมันสูง The reason I was so unhappy that our product didn't lose weight was this. ครับก็คือเรื่องโรคอ้วนนะครับ The World Health Organization says that they don't call it obesity anymore, they call it globesity. ก็บอกว่าไอ้ WHO ไม่เรียกว่า obesity แล้วนะครับเรียกว่า globesity นะครับคงมันระบาดทั่วโลก Because it affects the entire world. เพราะว่ามันระบาดไปทั่วโลกแล้วนะครับ 1.3 billion obese adults in the world today. ก็มากกว่า 1.3 พันล้านคนนะครับที่เป็นโรคอ้วนนะครับ For the first time, the number of fat people exceeds the number of underfed people. ก็เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่คนที่เป็นโรคอ้วนนะครับมีเยอะมากกว่าคนที่ขาดอาหารนะครับ One of the worst problems happened to our kids. There are now 50 million children under 5 that are obese. ก็เด็กๆนะครับมากกว่า 5,000 ล้านคนนะครับก็ประสบกับปัญหาโรคอ้วนอยู่นี้นะครับ And the World Health Organization says that this is the biggest undervalued threat to health in the entire world today. ก็เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้เลยนะครับ So why are people getting fat? ก็ทำไมถึงอ้วนนะครับ They move into the city. ก็ปัจจัยหนึ่งก็คือการที่ย้ายถิ่นฐานนะครับจากชนบทมาสู่เมืองหลวง Instead of eating a lot of fruits and vegetables, we eat more saturated fats and sugars. ครับเพราะว่าอาหารการกินก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นพวกแป้งพวกน้ำตาลมากขึ้น When they get a little bit of money, they get air conditioning. ก็มีการใช้เครื่องช่วยอะไรต่างๆนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับ It's much more fun to sit inside and watch TV and play on the computer than go out and exercise. ก็นั่งอยู่หน้าจอทีวีนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ This is the commute in the old days. You did a lot of walking and you got 300 calories an hour. ก็ในสมัยก่อนนะครับในชนบทนะครับก็ใช้เดินเอานะครับจะไปไหนมาไหนก็ใช้เดินเอาเพราะมันก็จะใช้พลังงานไป300แคลอรี่นะครับ This is the commute today. แต่ถ้า You เกิด sit in your car or on the bus or on the train, คือถ้า25 calories an hour. ถ้าเป็นในเมืองใหญ่ในปัจจุบันเราก็ใช้รถนะครับส่วนใหญ่ก็นั่งในรถเพราะมันใช้น้อยกว่า25แคลอรี่นะครับ This obviously is not a picture of an LA freeway. You know why? เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่รูปที่ LA นะครับ It's not crowded enough. เพราะว่ามันไม่แน่นพอนะครับ LA แน่นกว่านี้ This is the way they exercise in LA. Here's how we do it. ก็อันนี้ก็คือคนใน LA ก็จะเข้าฟิตเนสกันนะครับ Right over here is a valet parker. Some guy takes your car right here and parks it for you. ก็ตรงตีนบันไดก็เป็นที่จอดรถนะครับคนก็จอดรถกัน And of course, you wouldn't think you're taking the steps. You got to take the escalator upstairs. ก็ไม่ขึ้นกระไดนะครับขึ้นบันไดเลื่อนแทน And then you go inside and spend $100 to exercise. แล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับ Go figure. I don't know. That's LA. And sometimes they really have to really step on people. You really have to sock it to them about their health. นะครับมันอาจจะต้องเมื่อไปพบแพทย์อาจจะต้องถามประวัตินะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรบ้างในวันหนึ่งนะครับ I hear all the time, well, I don't have time to exercise, doctor. ก็ต้องพยายามออกกำลังกายนะครับ Here's the doctor saying, what fits in your schedule best? Exercising an hour a day or being dead 24 hours a day? ก็นะครับเพื่อออกกำลังกายเพียงวันละครั้งหรือว่าจะยอมตายนะครับ I'm going to talk for a minute about the Thailand children. ก็เรื่องของโรคอ้วนในเด็กไทยนะครับ The Ministry of Public Health says the following, that obesity ก็
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของเรานะครับก็บอกแล้วว่าโรคอ้วนนี่ก็เกิดในเด็กอายุ 5-12 ปีนะครับ In the 5 to 12-year-olds in Thailand has increased from 12 to 16% in 2 years. แล้วก็เพิ่มขึ้นจาก 12% เป็น 16% ในเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้นเอง They've done some studies, lipid studies on adolescents and found they already have high cholesterol and high triglycerides in their teenagers. ก็มีการลองทดสอบการตรวจเลือดกันนะครับก็พบว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีคอเลสเตอรอลสูงมีไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วนะครับทั้งที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ Too much fat, too much sugar, not enough exercise. ก็เป็นเรื่องปกตินะครับกินอาหารที่มีไขมันเยอะนะครับไม่มีไฟเบอร์ Why was I so upset about obesity? ก็โรคอ้วนนี้ก็ก่อให้เกิดผลเสียต่างๆหลายอย่างนะครับ Here are some of the effects. ก็อันนี้คือเป็นผลเสียบางอันที่เขาจะนำเสนอให้ดูนะครับ It increases the LDL cholesterol and triglycerides, reduces your HDL. ก็เพิ่ม LDL นะครับเพิ่มไตรกลีเซอไรด์แต่ว่าลด HDL. They actually release chemokines, which actually then go to the blood vessels and cause the inflammation. ก็เซลล์ไขมันเองนะครับก็จะสร้างพวกไซโตไคน์ต่างๆก็ทำให้เกิดการอักเสบในเส้นเลือดนะครับ They help predispose to those unstable plaques that tend to rupture like that young man did in the hospital last week in my hospital. ก็ทำให้ไอ้พลาสที่มันไปเกาะอยู่ตามหลอดเลือดมันไม่แข็งแรงมันก็แตกได้ง่ายก็เหมือนกับคนไข้ของเขาที่เพิ่งเจออาทิตย์ที่แล้วที่เกิดโรคหัวใจขึ้นมา And fat cells actually make PAI1. ก็เรื่องของไอ้plasma antigen inhibitor นะครับ PAI1 which of course tends to cause thrombosis in the arteries, doesn't it? ก็ทำให้เกิดthrombus หรือทำให้เกิดหลอดเลือดมันอุดตันนะครับ And as I mentioned, when you're fat, you're more prone to diabetes and insulin resistant almost all the time. ก็ถ้าอ้วนมากก็จะทำให้เกิด insulin resistant ได้ง่ายนะครับเกิดเป็นเบาหวานได้ง่ายด้วย You know, 80% of adult onset diabetics are overweight. ก็ทำไมอ้วนถึงได้อันตรายอย่างไรนะครับ And if you get down to your ideal weight and exercise regularly, basically goes away. ก็ถ้าเกิดได้ออกกำลังกายนะครับก็จะช่วยได้ Also causes high blood pressure and asthma and actually arthritis and cancer, of course, too. ก็ทำให้เกิดโรคหลายอย่างนะครับเบาหวานไข